بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀяалъул дарсаздасан Адабу ссухӀбат, гьудуллъи гьалмагълъиялъул адабазул бицулеб бакӀ нилъеца цӀалулаго. Ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола الفصل الثاني, кӀиабилеб фаслу, في حقوق الأخوة والصحبة, ухуваталъулги гьединанго сухӀбаталъулги хӀукъукъазулъ жиб бугеб. Кинал хӀукъукъал рукӀине кколел вацлъиялъул гьединанго гьалмагълъиялъул. Ал-Имаму Гъазалияс байбихьулеб бу: اعلم, дуда лъайила, أن عقدة الأخوة, ухуваталъул гарацӀ, رابطة, жиндилъ бухьен бугеб буго, связь бугеб бу, بين الشخصين, кӀиго чиясда гьоркьоб, كعقد النكاح بين الزوجين, рос-лъадиялда гьоркьоб бугеб гӀакъдалда релълъун, ай, рос-лъадиялъул хӀукъукъал ругел киниги, никахӀ жодоца гьабун хадуб, магьари лъун хадуб, сухӀбат гьабун хадуб, кӀиго диналъул вацасда гьоркьорги гъодиналго хӀукъукъал ругила цуя-цуясе тӀуразе кколел. فإذا كان العقد عقد الأخوة, цо-цо нусхабазда бу, فإذا انعقدت الأخوة, ухуват буцӀцӀидалила, فذلك, гьелъ, يوجب حقوقا عليك, гьелъ дуда тӀад гьарула хӀакъал, في المال, буцӀцӀулъ, والنفس, нафсалъулъ, واللسان, мацӀалъулъ, والقلب, рекӀелъ, والدعاء, дугӀаялъулъги, والإخلاص, ихлас ракӀбацӀцӀалъиялъулъги, والوفاء, къунтӀи тӀубазабиялъулъги, وترك التكلف, гьединанго такаллуф теялъулъги, такаллуф теялъулъ. Ва гьаниб хӀакъикъаталда кӀвар бугел жал кколел, буцӀцӀулъ хӀукъукъал, диналъул вац абун вуго, вакъуца гьулев авуго, киндай хъизан-лъимал нухда тӀамила абун, ав цуяв миллионал хвезарулев, цинги ахи, ахиилеги абун къвалги балев вукӀиясго цоцазда, кинав ахи кколев, кколевила? Я. Гьединго напсалъулъги диналъул вац вуго, кумекалъе чи гьечӀого жиндиего вукӀине рукъ балев, тӀохдасан гъосухъги балагьун чай гьекъулев ав цуяв диналъул вацги вуго, гурищха? Я, цинги абулев ахи, ахиилан, кинав ахи вукӀулев? واللسان, мацӀалъулъги, щибго гьечӀав факъирасул гъосдехун какун гуруго веццун жо. Гьединго рекӀелъги лъикӀлъи гъосдехун кколеб гьечӀо кидав квешлъи гурони, ва дугӀаги букӀиз ккеларищха бусурбабазе, диналъул вацазе, хасго ургъаликье пашманлъиялде ккарал. والإخلاص, ихлас ракӀбацӀцӀалъиги, друг для своей выгоды абун цо выгодаялъе вукӀун гуроха. Цинги доб магӀарухъ букӀула гӀака хӀураб махалъ, доб ула хӀурал гӀачиязулъе битӀун дубе, къинлъулареб маха, бечӀчӀулареб маха, бечӀчӀулеб махалъ букьуб хьихьулев вукӀула кӀалцӀиги бан. гъов чиясул буцӀцӀи бугеб маха аскӀов ккуна гъов, обанкротить гьавураб маха доб гӀака гӀадин хӀурал гӀачиялъе валагьизавуна, гурищха? Гьеб щиб кколеб? Вацлъи кколеб, цинги ахи, ахи абулев, кинав ах кколев? والوفاء, къутӀи тӀубазабиги, хияналъи гуреб жо гьечӀо, гьебги бегьулар, وترك التكلف теги, гьабги цӀакъа рагӀи бу, такаллуф жакъа къуялъ бугеб жо бу. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив гӀицӀав вугила, цинги такаллуф гьабулел гӀадамасейилан. Такаллуф щиб жо кколеб? Такаллуф ккола, дун нужехъе гьубуллъухъ вачӀараб маха цо гьечӀеб жо гьаризе нуж лъугьи. Векерун цинги гастрономалъун икра бачӀана, красный рыба бежизе лъугьана, хадуб кӀиабилеб анкьицаги дун нужехъе цинги случайно ккедал, нужер цинги домофоналъ ответ гьабуларо, гурищха, домофон отключён. Ще, жиб-жиб нухаб икра бусизе мунги миллионер гьечӀунани, муцӀру хаж 10000, 15000 ругони гьезиги гьечӀунани, щибха букӀине цинги? БукӀизе рес бугебила? ГьечӀеблъидал. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Цинги такаллуфги бегьуларо. والتكليف, таклифу, الأول في المال, тӀоцебесеб ат-таклиф, ай тӀад гьабураб хӀакъ, في المال, буцӀцӀулъ буго, жиб-жиб бицулев. وأقله, ай гьелъул бищун дагьаб, أن يكون مثل عبدك, дур лагъасда релълъун вукӀи вуго, مثل عبدك. Цинги жив вукӀи вуго дур лагъасда релълъун, ай, дур лагъас дуе хъулухъ гьабулев киниги, мун вукӀи дур гьудуласе лагъ киниги дуца хъулухъ гьабулевлъун. فيكون أمره من مهماتك. Досул амру ишги букӀи буго дур кӀвар бугел жалаздасан. Хадуб 111-абилеле тун гуроха досул амру иш. Гьеб ккола цинги бищун дагьаб къадарха. Гьеб цин нилъер гьечӀо жакъа къоялъ буги? Я. Гьелъ, диналъул вац, абулеб жо нилъер жакъа къоялъ ккола мажазияб жо, амма хӀакъикъаталда, диналъул вац, абунани, кьезе кколел хӀукъукъал батӀаялу, гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. أن يكون مثل عبدك فيكون أمره من مهماتك, дур кӀвар бугел жаласан. Гьеб ккола тӀоцебесеб. Бищунго дагьаб. Бищунго дагьаб. Нилъ балагьидал гьебгицин нилъер жакъа къоялъ гьечӀо. وأوسطه, гьуркьухъеб, أن يكون مثلك, дуда релълъун вукӀи вутӀавха. Ай, дуца досул хӀакъ дуралдаго бащда тӀубитӀи бугуриша? فإن الأخوة, хӀакълъунго вациялъ, توجب الشركة والمواساة, гьелъ тӀад гьабулила гӀахьаллъи, ай кӀиявго чи гӀахьаллъи, гьелъ асхӀабзабаз мугьажируназе ансараз бащдаб къотӀун кьуна гурищха, ращалъи абуна. والمواساة, мувасатги ккола ай цоцал хӀал цӀехеги, гӀандугълъи къварилъи. وأعلاها, бищунго тӀадегӀанаб кинаб бугеб? Гьаб буго ансараз мугьажируназе гьабураб. Дой чӀужу кьулаго, кӀиго чӀужу йигей, цуе цӀарги тӀамун, дос кьечӀо сурукъе гӀадинасе. Дос кьулаан берцинае, гурищха? Гьединго пихъ бачӀидал, кӀиявго дагӀбадулаанила, дуца лъикӀаб бусейила ансарав, мугьажирав нечеларищха Мадинаялдасаги вачӀун лъикӀабги бусун гъосие тезе второй сорталъул пихъ. Гъос бусиларилан ав чӀун. Гьединан чанги ратӀалъуланил. Гьеб ккола бищун тӀадегӀанаб, أن تؤثره عليك, дуцаго дудаго тӀад вищи вуго. فتخلو بأمر نفسك, дуца дур напсалъул иш гӀицӀ гьай буго, لتنظم حاله, досул иш хӀал лъикӀ гьабизе. Досул хӀал лъикӀ гьабизе. Масала, мунги довги мина балев вугунани, дурго мина чӀезе тебу досул доб лъугӀизегӀан. Гурищха? цинги, яги мунги довги лечениялъ ине ккулев вугунани, дов цеве витӀи вуго мунго хадув ине тун. Гьанже нужеца халабе, кӀиго диналъул вац вуго мадугьалихъ, гьав цояв жив-жив лъагӀалица хӀежалде улев вуго ХӀажжул ХӀарамайни, гьав цояв факъиру рукъ цӀурал лъималазул равзаялъухъ гӀашикъав, кидаде дове щвела абун вугев. 10 нуха хьвадарилев гьав маршруткаги вуго, цо нугахъаги инчӀев гьав цоявги вуго, ахи-ахилеги абун хъвалги балеб бу, кинаб ухуват букӀулеб, чӀанда гури вугев. Эбу, гьел бихьинчи вукӀиз кканани гӀемерал шурутӀал тӀуразе ккола. Жиндиего кепги букьун, гурищха, жиндиего ихтилат нафсалъул шагьваталги рукьун, жиндиего цинги ха дащивги гӀатӀилъиги букьун. Дов диналъул вацасда цебе ангвар гӀадинасеб кӀудияб минаги бан досие рагӀадги гьабун, кинав вац вукӀулев, кинав мадугьал вукӀулев, кинаб дин букӀулеб, букӀуларелъидал. Гьединаб жо тарихалъ букӀуларо, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб кутакаласан цӀакъ кӀвар кьезе ккараб жо буго гьаб. Гьелъ дуниялги тӀаса бищун ухуват букӀуларо. Дуниялалдаса бергьарав чи гьев вуго ухуваталъул хӀакъ тӀубарав чи, тӀубитӀарав чи. وهو من أعلى الدرجات, гьеб бугила даражабазул бищунго лъикӀаб. فقد ورد في الإيثار أخبار كثيرة, цинги гьелъул хӀакъалъулъ рачӀана гӀемерал харбал аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, асхӀабзабаздасан, табигӀуназдасан. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم абуна: ما استصحب اثنان, кӀиго чияс гьалмагълъи гьудуллъи гьабичӀила, сухӀбат къатӀу, إلا كان أحبهما إلى الله تعالى, гьев кӀиязулгоха, гуриша, أحبهما إلى الله تعالى, гьев кӀиязулго Аллагьасе цӀикӀкӀун вукьулев вукӀун гуруго, أرفقهما بصاحبه, жиндир гьалмагъасда цӀикӀкӀун гурхӀулев. Гурищха? ЦӀикӀкӀун гурхӀулев. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца диналъул вацасул хӀакъ тӀубанин абун, нилъ Аллагь чӀуруго толарелъи, просто нилъер бугеб жо бу таваккал гьечӀолъи, иман гьечӀолъи, игӀтикъад гьечӀолъи, аманту биллагь кӀалиб гурони мукъулукъаласа гӀодобе ун гьечӀеб букӀи. Гьеб буго жакъа къуялъ бугеб проблема. Къуръан цӀалулезул Къуръанги мукъулукъаласа гӀодобе гӀемерисезул уларого буго, зикру бачулезул зикруги мукъулукъала чӀун гӀодобе уларого. Цинги гьеце цогидабги гьелъ гӀодобе ине ккола, гьелъ асхӀабзабазул гӀодобе ана, ракӀ хӀалтӀана, рукьи цӀикӀкӀана, гьайбат кӀудулъи щвана, гӀиззат тӀадегӀанлъиялде рахана. Гурищха? Нилъер гӀакса ккана, зул инжитлъи щвана, щибго пайда гьечӀо, миллиард бугеб бусурбаби аниса дуре тӀамун, дураса гъуре тӀамун руго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Щибго нилъер къуват гьечӀо. Нуца халабе. Тунисалъулищ, Алжиралъули цо гӀалимчияс вагӀза бихьана, жеда хӀалги щун абулеб. Ос абулеб бу: «Айнал гӀизза, кибила гӀиззат бугеб? Очкаби назара Америкаялъулила, алкъумаш Франция бугила, хьитал Инжилизи бугила». Гурищха? Фулана, айна истаратуна, нилъер промышленность кивила бугеб? Гьеб уммат кидаго тӀадегӀанлъуларила. ХӀежалде улещина хӀажизаби Боингазда. Цониги Боинг гьечӀо бусурбабазул хӀукуматалъ бахъараб. Гамул бусурбабаз рахъарал гуро. Машинаби бусурбабаз рахъарал гуро. Цо-цояз абула цинги, гьела Аллагьас капурзаби тӀамугилан нилъер хъулухъалъе. Уха, хвара-хвара машинаби доз анириги ритӀун хъулухъалъе тӀамиларищха дол? Саудовский Аравиялъ, Америкаялъ ричулел джипал ккула бищун гӀемераб бензин бухӀулел джипал. Махсараде ккун нилъги, дол нилъее хъулухъалъе тӀамун уй. Нилъехъа доз ще русулари дол, нилъеца цинги дол чӀуруго русулу дозухъа. Гури, дозги нилъер чӀуру кьулудал, ав МухӀаммадги АхӀмадги вукӀун лъикӀав вас вукӀун кӀевг. Нилъер щедал заводалги рукӀун, нилъеца гьарулари доб. Гьеб жакъа къуялъ бугеб унти. Нилъеца доб гьарула, кечӀ-макъанги тун, дуниялалъул агьлу, ахӀулел нашидал къунуги тун, диниялъул агьлу, жал кӀиялго гӀамалалде руссарама гури, гӀамалалде руссарамах. Цинги Индонезиялъул премьер-министрас абухъе, Малайзиялъул, Индонезиялъул бутӀруз абухъе жал, какаразе къилбаялде руссанила, дуниялалъе Япониялдехун руссанила. Гури вуге? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Яги Япониялъулас абухъе, нуж кин цере ккарал абидал, учителасе жодоца чӀезабунила министрасул харж, консуласул, цинги охрана, чӀезабунила императорасул почёт. Жакъа бищунго яшав хварав чи вуго учитель. Гуриша? Бищунго яшав нухда вилълъарав чи вуго спортсмен. Гьелъ нужее къварагӀани гӀарац, нужеца гӀундулги рекизе ккола, мегӀерги бекизе ккола, цин чоххун бачӀул гӀарацги бетӀерлъиги, гьеб жакъа замах. Кинасев гуро хосев вугев. Озав кьуги сахӀилъ убурлъи къурал гуро, гьанив ГӀабдулла кӀиябго гӀин бекарав цуцин гурев, цевего хӀакимго вахъун тӀаде щун вукӀуланив. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Олаго цадахъ сунтурлъиги сахӀилъи къварал. Гьаб заманаялъ гьеб гьечӀони жо кколар. Гьебги кӀочезе рекъолар. Ас-сани, кӀиабилеб. Гуриша, ал-игӀанату бин-нафс, нафсалдалъун дуца кумек гьабе буго. ТӀоцебесеб букӀана буцӀцӀи, кӀиабилеб бу ал-игӀанату бин-нафс, нафсалдалъун, фи къадаил хӀажатал тӀураялъулъ, вал къияму бигьа къабла суал, гьаризегӀанго мун чӀеги вуго гьалда. Дов гьаризе вачӀизан чӀун гуроха, дова лъалев дов чи мискин чи вукӀиги, дов чиясул хъизан бугониги, яс йигониги, живго вугониги, унтун вукӀиги, гурищ вугевха? Гьеб махалъ цинги хадуб хӀажалъун вукӀиги дов. Инеги ун абе, Мадиналъул вац, дуца ургъел те, дун чӀаго вугегӀан заманиялъ. Гурищха? Гьедин гьечӀони, диналъул вац, щивавизе къварагӀун вугев абун. Цинги дов гьаризегӀан чӀун гуроха, анцӀунахъ вачӀулев дов, гьарулеб бу, гьеб махалъги хӀалица недовольный куца кьулеги бу. Ва гьаза лагьу даражатун, гьалъие даражаби ру, тувази ма сабакъа мин даражатил мал, дов цебехун бугеб буцӀцӀул, цинги даражаялда бащатаб. Яги цинги мун вуго гьанив гьалъие мисалха. КамАЗ чӀехьулев вуго мун цо букьараб къайиялъул, гурищха? Мадугьаласухъе ине ккули мун вачӀа кумекалъе, мадугьаласда мунги вихьулев вукӀун вугеб хӀалалъ ккули? Кколарелъидал. Гьелъ нилъер гъоб ухуват жакъа сверун буго вьетнамцазе. КӀиго диналъул вац диналъул вацасе кумекалъе щоларо, биржаялде инегун вьетнамцал рачизе ккол. Долги гьечӀо гьанже таджикал, долги гьаниб щибабил. Я. Цебе тухумала жанив вугунани, рес гьечӀев чи, яги ятимав, дун гьитӀинаб махалъги тухумго бакӀарун гвай бан мина балан. Балари? Балан, гьеб чӀехӀезе лъала. Жакъа мина кин балеб, машинадаса къайи бахъи чи щоларо, таджикал, узбекал, вьетнамцал ахӀун гуруго. Гьебила нилъер ухуват, дин биччараб маха гьеле ине руго нилъ. БитӀараб буго, масжидалги руго, мадрасабиги руго, конкурсалги руго, конференциябиги руго, параллельно вьетнамцаз тӀубалеб хӀажатги буго. Жиги-жуги машгитаздагицин, мадрасабаздагицин штукатурка гьабизе рачулел вьетнамцалги руго. Чан бугеб Дагъистаналда масжид вьетнамца штукатурка гьабун бараб? Бусурбабазда багьана щиб бугев гьабизе? Багьана бугебила, нилъер кверал ракъван рукӀуни, бухдул ракъван рукӀуни, гьеб жо дин биччавдаса абун букӀарани, гьелде ккезе бугин цо къуялъин абун, гӀажаиблъи гьабизе букӀана, как баларел чагӀаз Аллагьасул рукъуб хӀалтӀигийищ гьабулеб абун. Нижее лъала коммунистал замана, диналъул вац, как баларев чияс гьабураб къед биххизе тӀамуро гъо кьун гӀарацги, биххизеги тӀамуро жуг. Гьединаб букӀана доб заманаялъ динги исламги, дин биччараб гӀоларо, диналъул гьайбат цӀунизеги ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубехун. Гьелъ абуна: «وهذا له درجات», гьаб напсалдалъун кумек гьабиялъе даражаби ругила, доб буцӀцӀул ругел киниги дагьаб, гьуркьухъеб, тӀадегӀанаб гъодинанго бугила напсалъулги. الثالث, лъабабилеб, أن لا يواجهه بشيء يكرهه. Гурищха, лисан, мацӀалъулавха. Дуца гъосдехун жо абунгутӀи бугила гъосда рихулеб. قال, Анасица абуна, радияллагьу гӀангьу, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم вукӀана, لا يواجه أحدا بشيء يكره, рихулеб жоялдалъун гъосдехун жинца вусси гьабуларевлъун, яги тӀокӀцӀар абун, гурищха, яги цо букӀараб гъов цинги гӀодовегӀанлъулеб жо гьабун, гъодинан дуца гъогун дандчӀвай гьабунгутӀи бугила. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаниса магӀна кколаро дуда, гьудул, анаш гьабухӀулев ватарман цохӀо буда нахъеги вилълъун левас гьеб жо бегьуларуилан гъосда абунгутӀи. БичӀани, ва бакӀала абизе ккола, жиб-жиб жин-жин бакӀала бичӀчӀизе ккола. Яги ватулу дов гьекъолев цо зази хъархъизе нахъеги вилълъун, яги кӀал кквечӀо кваналев ватулуго, гьеб мехалъ левас нечоларищха мун. Мухтасар ИхӀяалда хъван буго, гъосда рихулеб жогун дандчӀваге, леге муцӀцӀун чӀун гъосда аскӀов кванайилан хъван бугеби? ГьечӀо. Гьеб мехалъ гъосда абила: «Ле, дир диналъул вац, дица дулъгун вацлъи гьабун буго диналъе гӀоло, гьел жал дуца хӀалтӀизарунани мун диналъул вац кколаро, щетӀадул вац ккола, дица мун долъие тезе вуго гурищха?» РачӀа дуца гьеб мазгьаб тезе. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев кӀиго чи цояв цоясдаса ватӀалъуларила, я гьас мунагьал гьарун гуруго, я дос мунагьал гьарун гуруго. БичӀчӀулев гури? Гьеб мехалъ ватӀалъула кӀиявго цояв цоясдаса. Нуца хал гьабе, кӀиго диналъул вац вукӀула, цинги эбелалъ гьабураб игиз гӀадинан цадахъ. Мискинлъиги, язихълъиги баччун, хӀалалаб жоги кванан гьадин. Гьанже цуйдасан щула гьав цуясе цӀикӀкӀараб гӀарац, щула хъулухъ, байбихьулас леви, цинги жал хӀалтӀизаризе. Байбихьула гьав цинги цо дагьав пунцӀезе, авуржун ула гъов жуго хутӀула гурищха шаргӀадинан. Гьеб мехалъ ватӀалъула кӀиявго цояв цоясдаса. Амма кӀиго чи Аллагьасе гӀибадат гьабулев кӀиявго цояв цоясдаса ватӀалъулар. واعلم, дуда лъайила, أنك لو كنت تطلب من هو خال من العيوب فلا تجد. Мун ватани дуца гӀайибаса гӀицӀав чи тӀалаб гьабулев, дуда ватуларин. Дуда ватулар ще, гӀайибаса гӀицӀал чи анбиял-русулал гурони рукӀуларо, анбиял-русулал гьечӀелъидал. Анбиял-русулал гьечӀеб мехалъ, мун хутӀула цинги гьудул-гьалмагъ гьечӀо. Гьелъ гьесие микъинаб жоялъе скидка гьабизе ккола, ай фуругӀазулъ, усулазулъ гуро бугеб. МагӀна щиб кколеб? Цо чиясул бугунани гӀакъида мекъияб гурищха, цинги диналдасаго вахъулеб, цоги-цогида гьабулеб, гьеб мехалъ иш батӀаяб буго. Ата цогидал фуругӀиял гӀуюбал камун чи вукӀуларо, частичный гӀуюбал камухъ. Къуддиса сирругьу МухӀаммад ГӀарифил яц цуяс къватӀитӀула доб заманаялъ, репрессиялъул заманаялъ, рухӀаниязул гӀадан йигин абун, рухӀаниязул гӀадан. Гьанже дов коммунистазда берцин вихьиз кканани, цо жо аски гьабиз ккеларищ? Хадуб, цо чанго сон индал заман хисулелъидал, гъов дурцлъун вукӀарав чи ккола къуддиса сирругьу МухӀаммад ГӀарифихъе хӀажат тӀубазе Махачкалаялда. Гъосуго хӀажат тӀубадулев, гьанив векерун, дов векерун, гъодинал МухӀаммад ГӀарифихьидал къуддиса сирругьу, бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица абулев гъосда къуддиса сирругьу, Я, дир вацила, кинаб ракӀгӀаги дур бугеб гьадаб куцалъ инжитгайун яц къватӀитӀарав чиясул хӀажат тӀубазейилан. МухӀаммад ГӀарифица, къуддиса сирругьу, гъосда абула: «МухӀаммад, дир вац, цо гӀайиб бихьунин абун жинца диналъул вац нахъе гьавуларинав». БичӀчӀулев гури? Нилъерги ругел гӀемерал гӀайибал, дирги ругел, нужерги ругел, гьелъ гъол списать гьарун тезе кколаха, списать гьарун. О, нилъерго гӀайибал рихьичӀого, чиярал рихьун, нилъго вализаби гьарун, дов киналго валеталлъун рикӀкӀунги данде кколаро. БичӀчӀулев гури? Я. Цинги, гьединаб жо данде кколаро. Гьелъ гӀиси-микъинаб жо скидка абун тезе ккол. Къала ШафигӀияс абуна, рахӀимагьуллагь: «Ма ахӀаду минал муслимина ютӀигӀу Аллагь ТагӀала, фала ягӀсигьи». Цониги чи гьечӀила Аллагьасе мутӀигӀлъулев гӀасилъуларев, кинабго рахъалъ мутӀигӀлъулев гӀасилъуларев цониги чи гьечӀо, анбиял-русулал хутӀизегӀан. «Ва ла ахӀадун ягӀси Аллагь ТагӀала, фала ютӀигӀу», цониги чи гьечӀила Аллагьасе гӀасилъулев, Аллагьасе мутӀигӀлъуларевги. Вугила мутӀигӀлъулевги гӀасилъулевги. «Куллу бани Адам хатӀаун», гурищха, кинаниги гӀадамал лъимер хатӀалъулеб букӀунин абухъе. «Фаман кана тӀагӀату агълабу мин магӀасигьи», щив чи вугони жинди тӀагӀат гӀемерисев, бергьарав гӀисянасан, «фагьува гӀадлун гӀадилун», гьев чи вугила гӀадалат бугев чи. «Фаиза кана гьаза гӀадлан фи хӀакъиллагьи тагӀала», Аллагьасул хӀакъалъулъ гъов гӀадилавлъун вугеб мехалъ, «фагьува фи хӀакъика авла», дур хӀакъалъулъги цӀакъго цӀа рекъарав вукӀине. «Факун мимман юзгьирул жамила», мун вукӀа берцинаб загьир гьабулесан, «ва ястурул къабихӀа», къабихӀаб бахчулездасанги. «Фаинна Аллагь ТагӀала вусифа бизалика фиддугӀа», Аллагь вугила дугӀаялъул жиндие гьелдалъун сифат гьабуравлъун, факъила абуна: «Я ман азгьарал жамила ва сатарал къабихӀа», абулеб дугӀа цӀализе лъикӀаб бугеб, гьеб дугӀаялъул начала гьеб ккола, жинца берцинаб загьир гьабурав БетӀергьан Аллагь, къабихӀаб жинца бахчун тарав. ГьабсагӀат нилъер гӀуюбал Аллагьас загьир гьарунани, нуж дидаса лъутизе руго. Гьев чийищха мун гьанив дарс цӀалулев вуго, вахъанисан вецци дида абизе вуго. Нужее загьир гьабунани, дица нужедаги абизе руго, нужищха мутагӀилзаби, вон отсюда илан. Гьелъ Аллагьасул рахӀму цӀуб буго, нилъер гӀуюбал Аллагьас рахчун те. Гьелъ хьул буго, къиямасеб къоялъги Аллагьасе рахчун телин, дуниялалъул рукъуб рахчун тараб киниги. Аллагьас абулебги буго, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвавухъе: «ГӀабди, дир лагъ, фулана мунагь дуца гьабуна, дуца дуниялалъул рукъуб доб бахчун тана». Живги гурищха, цинги, «ва сатарал къабихӀа», къабихӀаб бахчулев БетӀергьан вуго, жинцаги мун вахчун толев вуго. БичӀчӀулев гури, гьебги кӀудияб фазлу цӀуб буго. «ВагӀлам», дуда лъай, «аннал мардия гӀиндаллагьи тагӀала», цинги Аллагьасда аскӀов жиндаса разияв чи, «ман тахаллакъа», гьев чи ккола жинца тӀабигӀат гьабурав, «би ахлакъигьи», Аллагьасул тӀабигӀатаздалъ. Аллагьасул тӀабигӀат щиб кколеб? Аллагьасул тӀабигӀат ккола рахӀму, гурхӀел, гӀелму. Гурищха? Гъоди-гъодинал жал жинца цинги-ха сипатал, Аллагьасе рокьулел сипатал жинца хӀалтӀизарурав чи. «Ва гьува саттарул гӀуюб», гьев Аллагь вуго гӀайибал рахчулев, гьеб Аллагьасул сипат дуцаги хӀалтӀизабуна. «Гъаффару зунуб», мунагьал чурулев вуго Аллагь, дуцаги гӀафу абуна. Гурищха? Сунцерекъа хъвалеб бугоан Саудовский Аравиялда смертный казньги кьун габур къутӀулев лахӀзаталъ, гъов чиясдаса тӀаса лъугьанила вас чӀварав эмен. Гурищха, гъос жиндир вас чӀван вукӀарав эмен. Миг гьагъаб лахӀзаталда жанив чӀезабейилан мун гъос жу тӀаса лъугьанисдаса. Гурищха? Аллагьасеги гӀафу гьабулел рокьулел руго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялъул агьлуялдасан гӀафу гьабуна. Чан вукӀинчӀев Маккаялда чӀвазе кколев чи, Макка аварагас бусидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, тӀаса лъугьун тана киналго гури вугеб. Гьелъ ансаразул цинги къукъаялда тӀад вугев сахӀабияс абула, Макка бусизе улаго: «Ал-явма явмул малхӀама», жакъа бугила гьанкъутӀулеб къуйин абун. Аварагасухъе гъоб щведал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, аварагас абула: «Ал-явма явмул мархӀама», жакъа бугила гурхӀалил къу. Гурищха? ГӀафу абун те. «Вал гӀафу гӀаниз заллат», цинги. «ВагӀлам», дуда лъай, «аннагьу ла ятимму иману ражули», чиясул иман тӀубаларо, «хӀатта юхӀибба ли ахигьи ма юхӀиббу ли нафсигьи», жиндир вацасе жиндие бокьулеб бокьун гурого. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо, иман камилаблъун чиясул букӀуларила. «Ва ла шакка аннагьу янтазиру мингьу сатрул гӀаварат», щак гьечӀила гъо гъосдасан балагьун чӀун вукӀулевлъи гӀайибал жиндир цинги жив къватӀив чӀвалел жал рахчи. Гьединанго, «вал гӀафу гӀаниз заллат», хъущтӀеласан гӀафу гьабиялъухъги, «ва ан яктума сирругьу», гъосул сирру, гъос жинде бицараб балъголъи бахчиги буго, къватӀив чӀвазавунгутӀиги буго. «Ва къад къила», абуна, «къулубул ахӀрари къубурул асрар», ахӀрарал, узденал чагӀазул ракӀал жал ругелгуйила, цинги балъголъалаби жиндилъ рахчулел хубаллъун. Ай, узденав чиясул тӀабигӀаталасан кколаро жиндидехун балъголъи абун бицараб жо къватӀиб жинца тӀибитӀизаби. Гьелъ абула, гьезул ракӀал ругила хубаллъун жинда жанир, къаналги чӀван гъов чи жанив цингиха тӀаде ракьги бан, гъов чи вахчулев гӀадин ракьалъ, жинца гъоб балъголъи бахчун тулев, щиб ситуация хисаниги. Хъвартихьуни цӀалулел заманаялъ дова вукӀарав мугӀалимас абулаан, цӀаларав чи вукӀине кколила балъголъи жинца бахчулевлъун. Домаха цӀаларал чиги Хьаргаби районалда Гъуниб сорухълъиялда гьечӀого, гъосухъе рачӀулаан гӀемерал суалал цӀехезе. Чанги суал бугила къасе сардилъ вачӀунги жинда цӀехараб, гьел жал жинца къватӀир рицанани, гьаб район жинда цоцалъ багъизабизе кӀолеб, бичӀчӀулев гури. Гьелъ гъол руччабазе бокьула щиб абизе, рокъор рачӀанщинал чагӀаз нилъеда цӀехолебщинаб жо бицизе гурищха? Цинги гъоз гъоб цӀехоларо, цӀехараб матӀуцевесеб къоялъ гвабе щибилани дол рачӀун рукӀарайин абунани, валла, кӀиабилей чӀужуячиларудал рачӀун рукӀани долилан. Гурищха, бищун гъозе бокьулареб жо, тӀокӀалъ гъолъ гъоб цӀехоларо. БичӀчӀулев гури, цо ккун, кӀиго ккун гъолде ана, гъолдасан гъолъул гьудулалде ана, гъолдасан гъолъул гьудулалде ана, ахиралда щиб ккараб? Дов Ельцинеги Борис, цинги Ельцинеги Жугановасе голосалъул гӀадинасеб жо ккана. ЧӀикӀасазул дибирас бицараб КӀикӀуни вачӀидал, цинги цуяс чӀужуялда цӀар тӀамун вугоан выборал сабаблъун. Ас абун буго Борис Ельцине голос рехичӀунин, жинца мун рукъуй йитӀизегин. Алъцинги балъго, цинги Жугановасейищ рехарабилек гъодин ккун мухасейищ досейищ буго гъодинан. Хадуб алъ гьудулалда бицун, гьудулалдасан гъосухъе щун, гьедин букӀанищин абидал, гъос абун букӀанин, букӀараб батани хава чӀужу анин хадур гурищ тагӀликъ бугелъидал. Гьедина жо буго. Гьединан алъ долда бицун, долъ долда бицун, ахиралда гъубе щун батула. Гьелъ балъголъи балъго тезе ккола. Ва къила абуна, инна къалбал ахӀмакъ фи фигьи, ахӀмакъав чиясул цинги ракӀ бугила, цинги мацӀалда жаниб. Абу Бакар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс абулеб букӀараб, жиндир мукъул халатаб бугеанищила, рекӀедаса жо бахъулаго пикру гьабизе бегьуладай бегьулародайин абун гурищ бицизе. Гьедин абулаан, кӀалибе чӀимихъ рехуланила гъос, къваригӀелечӀеб жо бицичӀого вукӀизе. Гьединан тарбия кьулаан гӀадамаз, жодорго напсазе. Гьебги кӀочезе рекъоларо. Цинги. Ва лисанул гӀакъили, гӀакъилчиясул мацӀ, фи къалбигьи, жиндир рекӀелъ бугила, пикру абун гурони гъос жо бицуларила. Ва къала Ибнул МугӀтазица абуна, Ибнул МугӀтазица: «Ва муставдагӀи сирран табавваат катмугьу», ила. Цинги жиндир балъголъи жаниб цӀунулеб жоха, жиб къачӀараб бугил гьеб бахчиялъе. «ФаавдагӀтугьу садри», жинцеб жиндир кереналда жаниб цӀунана, «фасара лагьу къабра», гьеб гьелъие къабр хублъунги лъугьанила, гӀадамасда лъалареб, гӀадан чи жанив ваккулареб. ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс абулеб букӀаралдасан ккола: «Сиррука асирука», дур балъголъи гьеб кколила дур асир, дур пленник, «фаин такалламта бигьи», мун гьелдалъун кӀалъанани, «сирта асирагьу», мун гьеб балъголъиялъул асирлъун мун сверулев. Цинги гьеб тӀухьдузда хъвалеб ккола ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда ва гьединго цогидаз, гъо балъголъи лъазе бегьуларила жагьилчиясда аскӀобги, ахӀмакъасда аскӀобги, нахъа рокъечӀев чиги гьабичӀулев гури, гъосдаги лъазе бегьулари. Ар-рабигӀу, ункъабилеб, ан-нутӀкъу бима юхӀиббугьу минал мадхӀ. Ан-нутӀкъу кӀалъай бу бима юхӀиббугьу минал мадхӀ. Ай, дов дур вацасе бокьулеб жоялдалъун кӀалъай буго, фи гъайри хуружин гӀанил хӀадди, гӀурхъулъан вахъи гьечӀого, цоцӀалго цӀикӀкӀизабун гуроха, умумузул, цинги ха, цо-цо кицабалъ батула, цо дуниял кьерхизабулеб куцалъ гуроха, гури цо гьечӀ-гьечӀо жалги рицун. Фи гъайри хуружин гӀанил хӀад байна ядай, гъосда цеве, ва би загьрил гъайб, гьединанго цинги гъов аскӀов гьечӀеб махалъги, дуца гъосие бокьулеб жоялдалъун кӀалъай вугила. БихӀайсу юблагъу фаясурру бика, гъосухъеги щун гъов вуххулеб куцалъ. Гьедин аби буго. Щай гъов веццизе мустахӀикъаб жо бугеб мах абила. Валла, фулана тӀабигӀат лъикӀаб буго вацесул, Аллагь разилъаги жиндас. Гури, гьеб. Цинги цо-цоял рукӀула веццун цоявги хӀалтӀизеги тӀамулев, цо дагьаб макъа гьугьав чи вугунани, гьугьав чи вугунани. Цо росулъ коммунистаз веццун цояв хӀалтӀизе тӀамуланила, дос абуланила, махсараде кколелъин лъалинха, амма бокьулинхайила. Жакъа гьаб заман гьеб заман буго. ЦӀикӀкӀун махсараде ккунагӀан гӀадамазе вокьулеб заман буго веццун дов чиги. ГӀадамазде веццизе жинцаго живго цо къуялъ хал гьабизе ккеларищ, вугищ гъоз бицухъ гьечӀищинаб. Ва къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Иза ахӀабба ахӀадукум ахагьу», нужер цоясе вац вукӀидал, «фалюхбиргьу», гъос гъосда бицейила жиндие мун Аллагьасе гӀоло вокьулинав. «Ва залика южибу зиядатан фил хӀубб», гьелъ Аллагьасулъ рокьи цӀикӀкӀизабуйла, ай диналъул вацлъиялъул рокьи. «Ва ма ахӀсана ма къила фи гьазал магӀна», гьалъул хӀакъалъулъ абурал рагӀабазул берцинлъиялъулго гӀажаиблъи: «Хуз мин заманика ма сафа», дуца дур заманиялдасан, мун вугеб гӀужалдасан, векалдасан, ма сафа, ай бацӀцӀадаб бусе. «Дуналлази фил кадар», ай жиндилъ хӀабургъи бугеб бусичӀого. «Фал гӀумру акъсару мин мугӀатабатил халили гӀалал гъияри». ГӀумру къукъа бугила дуца гӀайиб чӀваялдасан гьудуласда, гӀалал гъияри, ай заманабазул лъугьа-бахъиналда тӀад. Гъияру дагьр, ай ахӀдасу дагьр ва наваибугьу, заманабаз лъугьа-бахъиналъ тӀад гьарулел жалаздалъун дуца гьудуласда гӀайибал чӀваялдасан гӀумру къукъа бугил. Ще, гӀумру къукъа бугила дуца 10 гьудул хисие дур заман гьечӀила, гьелъ вугев цо гьудуласул гӀайибал гӀемер рикӀкӀичӀого, мун вукӀайила гӀиси микъина жо списатги абун мун улелъ. Ну, гьани гӀайибал рукӀула цо рихьизе кколелги. ГӀайибал рукӀула рихьизе кколарелги. Дол гӀисинал лъималаз гьабулеб гъалмагъал букӀула, цо-цо бихьизе кколеб, тагӀзир кьабизе кколеб, цо-цо райчӀе хвелабун тезе кколеб гьитӀинлъиялъ гурищха? Цинги, щиб дов цо азул къагӀидаялъ абулеб, материться гьарулелги гъол рагӀидал, къваралечӀеб жуги абулеб рагӀидал, гьа, гӀайиб ккараб лъимер букӀулалиган жугу телин хъомги буго. АскӀвиниго гӀинкьурила гъосул, киса лъараб дуда гьабилегам, гури вуге? Я, цин авалалда абиле, дуб, гьей жо данде кколар. Цинги, чарегӀанго санаба дун лъаралъиялда вугев гьанжуган телефон раккараб заман ана. Ницу мутагӀилмасул машин жан гӀодокӀун вукӀана. Дована рукъуе жану жубусизелавун, дов за рулем дун дастасго гӀодокӀунх. ВачӀана цо 11 усубаралъ гьимер чӀана за рулем, я цӀехечӀого гӀодов, бахъана телефон, жиги дихъгицин телефон гьечӀеб заманха. АхӀана цоясухъ эбел щивлего, эмен щивлего, трубка бусулечӀо, щивлего, кинлего, кӀиабилеб рагӀдосул доб гьанже русулъ бугеб жо. Рукъубги гъовасас гъобгу бициларищ, каждый кӀиабилеб рагӀи гъосул гъоб бугема. Эбел-инсуда цебе рагӀарама, эбел-инсуца гъосие замечание, тагӀзир, тамихӀ гьабулев аран гъос гъоб абиланищ? ТӀуцебесеб машин жан гӀодокӀулаго, эмен-гӀанасев чиясда аскӀо бегьилищин изну бусиларо анищ адаб букӀаранани. Гьеб кинабго ккола, гъовасасул биа, гъов гӀулеб бакӀ болото букӀи гурищ бугеб? Я, болото букӀи. Цинги къватӀибги рес гьечӀо, гъобго яшав гъос хӀалтӀизабичӀого. وقد قيل абуна: ولست بمستبق أخا لا تلمه. Цинги жив гьечӀила жинда гьудул ватулевлъун. أي إنك لتجد الرجل الكامل خالي العيوب. Дуда гьудул ватуларила гӀайибаса гӀицӀав, على شعث, ай рас хангутӀи гьадавха гӀайиблъун кколеб, أي الرجال المهذب, киналилаха ругел, гурищха, щивилаха вугев чи гӀайиб гьечӀев чи щивилев вугев, цо-цо гӀайиб гьечӀев чиха цинги вукӀуларил. Гьеб абураб ккола ан-Набигъат аз-Зибяни абун гӀарабазул шагӀирасул байтал кколел. Ай гьелдасан бусараб байт, гъусул байталдасан. الخامس, щуабилеб, الوفاء والإخلاص. Нилъеца авалалда бицунараб. وذلك الثبات على الحب, рукьуда мун чӀев вуго. وإدامة إلى الموت معه, гьев хвезегӀан гьеб рукьи дур цадахъ букӀиги буго. Цинги, бечелъарамаха рукьи букӀана, мискинлъарамаха ана. Хъулухъала вугемаха рукьи букӀана, хъулухъаласа арамаха рукьи тӀана. Гьеб жо данде ккули? Кколаро. Жакъа гӀемерисеб рукьи гьеб буго, гьелъ абула друг для своей выгоды-илан. Жакъа серуйзегӀан уже случайно бергьана, мекъи-талихӀ ккун, щвана нужее, я умумузул батун, я кӀудевсул батун цо хазинаги, рахъана нуж 100 миллион бугел чих. Гьеб махалъ цин русулъ ругел херал чи рачӀизе ру нужехъе, цинги нилъер умумул гӀагарал чи рукӀанинав. Цинги хадувехун цинги мадугьалихъ ругел русулъа чи рачӀизе ру, кӀудевсуца жодохъ гӀадан ячун вукӀанила нилъер насаб цо бугилаги абун. Хаду гьудулзаби цӀикӀкӀизе руго, бичӀчӀанищ дуда. Дов гьудулги радалисала вачӀула, банан бусун цуяв дуе букьула гӀайнабун, къасе цуяв курдюк бусун вачӀула, халестин гьечӀила лъутлъин абун. Мунги вукӀула цинги ханасул вас гьадинан, машалла, цебего батиз ккулев вугинаб хазинаилигаб. Гурищха? Цинги гьеб катазул яшав бихьинчиясда рекъун букӀуларо, гьебги кӀучезе рекъуларо нилъеда. وبعد الموت, хун хадубги даимлъизе кколеб. مع أولاده وأصدقائه, гьесул лъималгун цадахъги, гьудулзабигун цадахъги. Хун хадубги даимлъизе ккола. Нилъер щив вугев, цо цӀаларав чи вукӀа, вали-шайих вукӀа, яги цо гӀабид вукӀа, дов хвезегӀан зуду гӀуду вахизавила дов, цӀакъго цӀа ифрат абун. Дов хун цевеса игун цадахъ уштӀукь абулев чи вукӀинаро, бичӀчӀулев гури. Я, уштӀукь абулев чи вукӀинаро, долъул магӀна щиб кколеб? Долъул магӀна ккола, дов чӀаго вугев махаги рекӀелъа букӀичӀила, дов хъалалъа вукӀанил эбел гӀодадилин абураб жух. Гьединал эбел гӀодадал гӀемерал жакъасеб къоялъ гъоз махсараде кквезе чӀезеги бегьуларо, цере аразул мисал нахъ ругезе букӀизе ккола. БичӀчӀулев гури? Жив-жив чи ямаялъе ккезе кколаро, цо ямаялъе ккарав вихьани гӀола гӀакъилчиясеги. Гьебги кӀочезе рекъоларо. Гьелъ мимитӀулел катал гӀемерал рукӀула, нилъехъ цӀарги бугеб махалъ, буцӀцӀиги бугеб махалъ, цӀарги буцӀцӀиги. Цинги гъосул лъимал вугин гъоб букӀизе ккола, أصدقائه وأصدقاء, гъосул гьудул-гьалмагълъи вугин гъоб букӀизе ккола, жакъа нилъеда гъоб бихьуларо. Чи хванищ? Гъогун цадахъ лъималги хула, гьудул-гьалмагълъиги хула, кинабго хула, бакъала хутӀ. Бищунго лъикӀаб жо батана нижеда рекӀелъ гьечӀеб жо бицизе лъугьунгутӀи. РекӀелъ гьечӀеб жо. РекӀелъ гьечӀеб жоги бицизе чи лъугьине бегьуларо, жиндир гьечӀеб жоги гьабизеги лъугьине бегьуларо. Цин тӀабигӀияб букӀизе ккола чияс бицулеб жо. Гьабулеб вагӀза тӀабигӀияб. ЦӀалулеб Къуръан тӀабигӀияб, цин-цин бек-беккизабуна, цин-цин кӀичӀ-кӀичӀизабуна, вай Аллагь, цин-цин зуберха мегӀерал гӀаде вахана бек-беккизабун, хадур гӀодов рещтӀана, ле, гьебщинаб щай къварагӀунги. Цо устарасда цебе цо мутагӀил лъугьун рали какда гъол жал гьаризе. Как бан лъугӀидал гъос гъосда: «Я, дир вас, гьеб гӀакъуба-гӀазаб гьабичӀого бецин цӀализе бегьуларищ гьеб Къуръанилан?» Гурищха? Бегьуларила. РекӀелъан бахъичӀеб жоялъул асар букӀулар. БукӀани ГӀабдулбаситӀ гьаве гъав, букӀани цинги ха Мишари гьаве гъав, гурищха, Мишари гьаве гъав, букӀани гуни букӀарав гьаве гъав, гьечӀеб жо хӀазе рекъон букӀулар. БукӀани гӀудилев гьаве гъав, букӀани вуххулев гьаве гъав, рекӀелъан. Нижеда рекӀедаса гьавулар МухӀаммад Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагьасул вагӀзаби рукӀуна гӀодор риччарал, амма асар цӀикӀкӀарал. Асар цӀикӀкӀарал. Цо-цоязул хӀалабалъул гъол ккола ораторалги ба, гъозул «Аюгьаннасилига» мукӀула минбар бухбухараб, гъозул бухбухиялъ гьабураб жо дида лъазеги лъаларо, ахиралда гӀемерисе лъутун къватӀисабида чӀун элги руго, гурищ, гӀемер минбар бухиялъха. ТӀабигӀияб букӀизе ккола жо. Гьел хӀукамал батӀалъи гьечӀо хӀакимасдаги лъала. Гьаб масжидала жанив вугунани хӀаким, яги букӀараб цоги масжидала, кӀиго-лъабго-ункъо батӀияв хатӀибги вугони, гъозда лъала ракӀ-ракӀалъ бицулевги, гъозда лъала хӀалевги, гъозда лъала гъолги гӀемерал чи рихьарал чи рукӀула гъол, жизненный тажрибаялъул опыт щварал чиги рукӀула гъол, просто напсалъ цо кӀудулъиги гьабда букӀаниги, дов цояс абухъе, махсараде кколелъилин лъалинха, веццу-веццун хӀалтӀие тӀамулеб маха лъалин, гурищха, амма букӀулинха. Махсараде кколелъилин лъалин, гъозаги лъалеб гъоб, цо напс бергьун букӀиялъ, букӀиялъ явла, амма букӀулинха, гъоздаги лъала гъоб. Гьебги кӀочезе рекъолар. روي, бицана, أنه صلى الله عليه وسلم أكرم عجوزا دخلت عليه. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, херай гӀадан хира кӀодо гьаюна, жиндие тӀаде ячӀарай. فقيل له, гъосдехун абуна, في ذلك, гьелъулъ, فقال: إنها كانت تأتينا في أيام خديجة. Гьай йикӀанила жехъе Хадижатил заманаялъ ячӀулел. Гьаб аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Макка бусараб къуялъ чухъаги гъур тӀамун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, херай гӀадан гӀодукӀизеула, чухъил цуяр гӀада живги гӀодукӀун, гъойгун гаргайзе лъул. Гьанже ГӀайшат, радияллагьу гӀангьаялъ, интерес ккеларищ, ГӀайша дома гьитӀинай гӀаданлъида йикӀара, жиги щибго бичӀчӀуларе. Цинги гъол цӀехула гьай щийила Бичасул аварагин абун. Жийго гьаб хӀадис бицулей чӀужуги ГӀайшатиго, радияллагьу гӀангьа. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьай гӀадан йигила, Хадижат радияллагьу гӀангьа чӀаго йигема жодохъе тӀаде гьоркье хьвадулей йикӀарай гӀадан. ГӀайшатица абулеб буго, жинца абуни цинги аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, Хадижат Хадижатин вукӀулин, Хадижатидаса гӀолохъанайги Аллагьас кьун йикӀун вугеб хӀалалъинаб. Аварагас щибилан абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, аварагас абула, валлагьи, кьечӀин абула. Гьейгила тӀоцебе жиндида иман лъурай. Гьеб бугила жиндир буцӀцӀи дагӀваталъе хвезабурай. Гьединанго гьейгила Аллагь жиндие жиндасан наслу кьурай гурев гьеб. ГӀайшатица жинцаго бицулеб буго, радияллагьу гӀангьаялъ, жинда лъанила аварагасе гъоб букӀинчӀеблъи, аварагас гьумерги багӀарлъун абунила гъоб жиндехун. Бале, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, Мадинаялеги вачӀун, исламалъул хӀукуматги гӀуцӀун, гӀатӀилъиги щун, цинги гурищха, жиги-жиги руссасинчӀей гӀадан, ГӀайшатги кьун, радияллагьу гӀангьа, гьеб кинабги гьабун, дой Хадижатги долъ гьабурабги кӀучани, кидавцин кӀучечӀо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб буго: «إن الكرام إذا ما أيسروا تذكروا من كان يأتيهم في بيتهم الخشن», – абун, хириял гӀадамазда лаим гурев, хӀалихьатав гурев чиясда лъалила мискинаман жодохъе вачӀулев вукӀарав чи. Хъулухъ щунин абун, гӀадамалги кӀучулев, гӀарац щунин абун, жинда квер чӀваравги кӀучулев чи бихьинчи кколаро кидавцин. ГӀаксалда чи вукӀизе ккола, гӀадамазда кӀучараб маха жинда гъо рекӀеде щулеллъун гурищ вугеб? ГӀадамазда хъулухъалдалъун гъо рекӀеде щварама, хъулухъалдаса арама гъо рекӀеде щулеллъун. Гьеб буго хӀакъикъаталда бихьинчияс гьабизе кколеб жо. Нилъер гӀадин гуро вугеб, цӀар хъулухъ бугони, динияб-дуниявияб гъо чи зуду вахизавила, дов тӀасайидал дов чи кив вугевила абун, дов чи кӀучела. Гьелдаса кӀудияб нифакъ дида дуниялалъул рокъоб бихьичӀо. Гьелдаса кӀудияб нифакъха. واعلم, дуда лъайила, أن حسن العهد, дуца гӀагьд берцинаб, гӀагьд къутӀи, цингиха дур букӀи من الإيمان алдасан буго. وأن وفاء العهد, дуца къутӀи тӀубазаби, من الدين, диналдасан буго. Капурчиясдехун бугеб бугониги къутӀи тӀубазабизе ккола. Гьелъ имам Шамилил заманиялъ, къуддиса сирругьу, кӀалгӀаялда жанир рагъулел ругел Николаясул солдатасда абунани, мун кверде вачӀайин, имамас къутӀи кьулеб бугин мун чӀвачӀого тезейин абун дол кверде рачӀуланин. Дозда лъаланила имамас къутӀуе хилиплъи гьабуларелъи. Капурчигун батӀалъи гьечӀо, бусурбанавгун батӀалъи гьечӀо, кьураб къутӀи чияс тӀубазабизе ккола. Жакъа нилъерал къутӀаби гьезего гьечӀо. Нуца халабе, вахъа машгит бахун къватӀивехун, къутӀи батули? Батулар. Цинги, гьеб жакъа бугеб унти халкъалда гьоркьове ккедал, керен туризавун букӀула къутӀаби хвезабиялъ. Гьелъ абуна: «وأن وفاء العهد من الدين، وينبغي», рекъола, «أن ترى الفضل أبدا للإخوان لا لنفسك», дуда бихьизе хиралъи тӀокӀлъи дур вацазе, дур напсалъе гьечӀого. وقيل, абуна, في ذلك, гьелъулъ: «تذلل», мун гӀодовегӀанлъе, «لمن», гьев чиясе, «أنت تذللت له», мун гъосе гӀодовегӀанлъиялдалъун, «يرى ذاك», жинда добги бихьулеб, «للفضل», хиралъиялъе, «لا للبله», ай, доб ахӀмакълъилъун бихьуларев. Мун гӀодовегӀанлъейила гьев чиясе, мун гӀодовегӀанлъарама хиралъилъун жинда гъо бихьулеб. Амма гъо цо инжитлъи, хӀакъирлъи, ахӀмакълъилъун бихьуларев. Масалан, цо-цо чи вукӀула дуниялалъул шагьватаз, лаззатаз мехтарав чи, гъо чиясе дуца цо жо гьаризе лъугьани, гъо высокомерно балагьула, духъ гурищха мун цо гӀодовегӀан инжитго вихьун. Гъодинав чиясе гурух, ай дуца жиндие хъулухъ гьабиялдалъунги, мун жиндие гӀодовегӀанлъиялдалъунги жив нечолев, жив гъолъие агьлулъун вихьуларев, гурищха, дуе тӀокӀлъилъун бихьулев гъодинав чиясе. وجانب صداقة من لا يزال على الأصدقاء يرى الفضل له. Мунги рикӀкӀалъейила, صداقة من, гьев чиясдехун гьудуллъи гьабиялдасан, لا يزال, живги тӀасавуларев, على الأصدقاء يرى الفضل له, гьудулзабазда тӀад жиндие тӀокӀлъи бихьи тӀасавуларев, жуцу тӀукӀавлъун вихьулев, жуцу кутакавлъун вихьулев, цӀакъавлъун вихьулев, гьединав чиясдаса рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъейила. Гьеб бу ал-Имаму Гъазалияс гьаниб хъвалелдасан, цинги нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазеги жиб кколеб. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хадубехун хъвалелдасан ккола, гьаб бакӀ лъугӀараб бакӀалда хатима гьабун, нилъеца цо 7 минуталъ цӀалила гьанисан ругел цитатал жакъа кӀвар бугел. Цинги дуе букӀанила, гӀадамалгун берцинаб жувахъувай гьаби, мун вукӀайила дуца дур гьудуласдехунги, тушманасдехунги разияб куцалъ дандчӀвай гьабулевлъун. ГӀодовегӀанлъи инжитлъи гьечӀогойила. Гуриша? Цинги гьединанго хӀинкъунги гурила. Гьединанго цӀакъго-цӀакъ тавкъир, цинги гъозие гьабун, гъоб куцалъги гурила. Цинги цо гъоз гъоб, цинги чӀухӀилъун, гӀамал кӀудулъун цо рикӀкӀулеб куцалъ. Ал-Имаму Гъазалияс хадубги гьанисан, цинги рехсулелдасан ккола, ханзабазда аскӀов кин гъов чӀела гӀодов, цинги гӀаммаб халкъалда гьоркьов кин чӀела гъов гӀодов, ханзабазда аскӀовги мун вукӀайила дуца дур сирру цӀунулевлъун, гьединанго дур хӀажатал дагь гьарулевлъун, гӀемер гьардуларевлъун. Гьел гӀемерисел хъулухъалда ругел чагӀаз абула, тӀаде цояв вачӀидал талихӀ батунила гьардугейилан. Гурищха? Гъобги бегьулар. Кидаде гъов чи вихьилайин абун хехго гъов стасан жо тӀвезабизе, гьемаха гъов чи лъугьула, доцо муцӀцӀу унтараб гӀакдада релълъун доярка йихьидал, посудаги бусун бечӀчӀизе ячӀулел лъутунулеблъун гурищ бугеб? Гьеб къо гъоза чӀезабизеги бегьуларо. Нилъеца нилъер гьайбат цӀунила, цӀунун хадуб, цинги Аллагьас жиндир цинги лагъ рехунги телар. Нилъеца гьаниб телаб, иншаллагьу тагӀала, тӀасияб дарсида гӀодор риччан цӀализе бегьулаб халатаб жо буго, гьаниб лъугӀун тулев, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.